Nos a bai Puerto Rico, tata tin e 21 Mundial di Domino. Tata tin 562 participante, di cual Aruba de individual, Aruba sali di 7 y di 5 lugar, y tawata tin 144 team cu a participa y Aruba a sali subcampeon. A bai 38 inderdaad, tur a bai individual y team. Paso den team bo ta hunga cu cuater persona, anto individual ta un persona di mes. Anto e resultado ta bon, pero con cu bai bin ta 20 persona nan ta saca cu bin den ranking ta 20. Pero Aruba Domino Bond mes ta hopi contento cu e resultado. Pero esunnan cu a echt haya e premio tawata Jadimir Kuidama de individual, Anthony Trimon individual. Anto den Team Aruba nos a sali subcampeon batayando cu Republica Dominicana. Esey tawata Tyrone de Kort, nos campeon di aña pasa, señor Glenn Cruz, Neville da Costa Gomez y Miguel Tromp. 74 nan a sali subcampeon di Team Aruba. Tur cos a bay bon, nos ta hopi contento di resultado. Pasobra con cu bay bin, ta 562 y mas cu 20 pais a participa. Pa nos ta algo hopi satisfactorio, cu domino ta bay hopi dilanti y e otro domino con cu bo ta hunga ta riba caya, ban bisa asina, ta domino di dos en tanto, hopi respet, hopi cerebral. Pa nos ta hopi, nos ta hopi satisfecho. Aruba tin basta aña caba ta participa, aña pasa manera hopi hende sa, ta na Aruba mes, e Mundial di Domino, e aña aki ta na Puerto Rico. To otro aña ta bay ta na Spaña. Nos ta hopi agradecido na Lotto pa Deporte, Minister di Deporte y su ministerio, SSA, cu semper ta para atras di Federacion di Deporte. Sigur, sigur, nos tin mas planes cu den region mes tin hopi competencia. Anto, nos ta stimula e hungadornan pa sigui competi. December mes tin un na Miami. Osea, sigui practica, sigui participa den competencia asina, duna bo mas chance pa ora cu nos bay Mundial, bo ta mas dilanti.